Salau. Pilana hambai, tei khulumung yafaro joto media friends ni bisingtei sini rangsak ni tapatai bukuksuno. Sengtini 17 Pekorjola Jonmojoynogor constituency ni ongoi batanai seng ang sakpang as IPFT ni sengkrak hisabe o jagao seng batanai thangoi tongo. Tini abnor sawnyo Mohanpur bisini andaro seng flag kai laika tei flag kai nai seng tabuk debote kisa tongo kaijana baki sengabo kaijana digi thangoi tongo. Lukurong tam kok kesanai je flag kai men notai lukurong no abono kok kesanai seng belai no sini prasaro seng saimono bang apa foromanya sengje tribe ni dongoni sengje satok jodai dongoni IPFT obno nasige haikaba diprasaro no mathangnani ideology no teinai 2009 ni simi hain hai IPFT jengsawi phaika tei aboni fole diprasaro tabuk sini dofano hamjaknani dofano maya nangnani dofani kok sanani ekmatra IPFT ni অবদান bai diprasaro bijai karo boni bage IPFT no gobang bud bai pas khlairine sini ADC haponga asuri khangkai sini diprasarok ni je gobang ma sini samung khlaijangnai tongkho sini demand sini ekmatro demand IPFT rongni Tripalen demand no tuino seng IPFT rok sini ektano demand a demand ni samung a demand fulfilling yasak IPFT rok andolon khai thanai tei lukurong ni hamkrai lukurong ni duk suk kosto haikaba gobang ma sini demand tongoi tongo abono seng always seng boskango talangai nai IPFT rok samung khlainai boni bagai lukurong thani obon kok kesanai norok IPFT ni damario bud ruinai sungno kaplai khlaidi te kaisa bo ang sanan musungo gobangma party ang bumung kaina nana musung yaw jorao haibeno ma sanai je dofano hamjaknai hani dofani samung khlainai rok tini no incident sing khanaka kisukhon age news sing nukha sini ani o 17 Pekorjola Jonmojoynogor constituency andaro Jarul Basai West Jarul Basai ni andaro BJP te tipra motharong ni bisingo soprok laimung nukha abo belai selama singsa sini dofani sing eje tiprasa hisabai sing sak amake nanglai tongmani abo belai lasima singsa haisi sing tini oro MDC ngai bo tiprasa nongnai je MDC batai phainai paini bini je samung butang tangnai bo tiprasan bagin tangnai boni bagai o nirbachon rogo election rogo phaikangke sak bai sak nanglai ma rogno sing ang koinai humble request khainai noro amtirong mo thaklaibi tong kesang halok nargai election contest khainai nirli public rok jonogon rok jano hamjaknai bo budoi bono kaplai khainai tong thok sa thong ni bisin khlai sing election khainai ni nango bono bagi ang koinai omo hai jara incident khai tongnai rokno jara incident khai tongnai rokno ang koinai norok omo hairokno bondo khlaidi nukha tubu saiman ka jaro tipramo thani borok thanginai BJP kormi rongni poribaro thangi akromon khlaimani buribo sarong thani akromon khlaimani tei abo nukha BJP rok paltaro hni khanao amo hairokno belai lasimi singsa ang dunu party ni pokho dunu party rokno nang koinai amo hairokno mo thaklaidi tong kesang na halok tubudi sing election phainai thanai painai abo tini election paikha tai ingli ama haijakya জনগণ নাইখাঙ্কে যথেষ্ট সুযোগ নাই আনো হামজা খাঙ্কে জনগণ আনো সুযোগ রোয়ানো আনো হামজায় ওইনাই গুবুনি পার্টিনি ক্যান্ডিডেট হামজা খাঙ্কে বনো সুযোগ রোয়ানো
boni bagi o jaga o pass fail nani nango ni bo bui buthar lainai ang sak pass nani ama hai jinis songo wan su yawi tong kesang narak ni ang thani ko alada khainai BJP bongni candidate dekha Tripura mo thago bongni candidate dekha sing IPF tibo sini candidate dekha to o jaga o sing obono ang koinai sing sini ADC Tripura sorokni theibai ancholik rokni fight bai ADC singmano bono bagai o jaga o singjara ancholik singjara dofa jatini kok sanai borokno no jaga o ang asa narangnai borokno sujugnani tengkone teo jaga o sing nukha bigoto 5 bosor sing ancholik party sini Tripura mo thano sing sujugkha borokni 5 bosor sorkaro IPFT kaisa bongni thanio kuno deputation kuno allegation tei borokni against kuno jagao bikhub misil hai kaba kuno jagao sajamung nasilengmung kuno ekta sing press meet ni bising tipon hunteng andolon ni bising tipon hunteng sing khlailiya sing borokno jotesto somoy rekha jotesto sing suju rekha abone ektan karon singbo dofana hamjago Tripura mo thano singmo sujug rekha dofani bagi samung khlaide ni pia sing tam nukha Tripura sorokni bisingo je khlaina tongmani borok je kok saoinai government of haika Tripura ADC o je asukha কিন্তু borok kaisa phono borokni kok narak dia borok puilao tam saka borok ADC o borno asuri khangke porer din no borok 11 tarikh no borok greater tipalen tubunai ni kok rekha pia amoni kuno sing tabuk achievement mania borokni andolon kuno nugya borok ADC o job rnai hini saka police talangnai hini saka backlot pu subungnai hini saka kaisa borok phono kuno job da mankha kuno sikla jubok bekar tongnai rok educated borok rok kuno job da mankha abo question sing jonogon jotesto bong thani sing question khaya nangnai norok singno kok rumani o kok ni tam norok kok narak yaeng a jawab sing jotesto rnani jora phaidong boni bagai phade o jorao sing IPF no jotesto norok singno jorardi sing tamu khlainai tamu khlaya jotesto norok sini samung bai sing porisengnan musung sing kok kotor sing sarkar form khaikangke bono ma hai khlainai sarkar phaike omusuk sakiri talnai sing ama hai kok kotor sakla sing je khlaiman mani je khlanya tongmani abo dofani bagani khlainai dofani unnoyni bagani khlainai jesek samung ponangke abo jati thamkai bagani dofa thamkai bagani sing samung khlaya se kur demand sing BJP ni thanio sing jotesto sing memorandum submit khaijak tei bongni thanio gobangma bar sing malainai Delhi hoite suru khlainai sini adoroniya pradhan mantri teka suru khlainai joto thanio sing sini IPF borok teka jotesto sing memorandum khaijak piaba sini demand no ekaba sini ideology bai borok ni ideology phelaimani bisingte এই যে নির্বাচন गोबांमा फेलाइमुं तंगमानि बिसिंथि खायनाय जों एलायन्स थांगिया हायफोना आं कयनाय जों एलायन्सिंया Tripura mo थाबे एलायन्सिंया BJP एलायन्सिंया हामफोनो तंकसां तन्दी आबा आं जतनि थाने आं आपिल खायनाय मोसौ आथाकसे हामबाय मिन्थिमु आं आनि बुमुं प्रदीप देबबर्मा आं IPF तिनि संजाक खरकसा कैंडिडेट 17 पेपारजला जन्मजयनगर ST कन्स्टिट्युएन्सि नि बाथाय दं